Tuni tarik 29 August 2023 hin. Muntin gamtin Meitei te toh ikiboi jeh uvin, ijat chan khompiu, isopiu, unau cheng genthei hahsatna tamtah ana toh uvin. Hiche hahsatna genthei in tamtah ana toh ho chunga hin committee hon jong vilna anei uvin, ateng le hitobang ma chun, gamchom a kon eingailu uva Pathen jal a ngailut eichan uva, jat dang dang ahung uvin eikithopi uvin. Hitobang ma chun tuni jong CoTU medical team ho in, tua CMO Kangpokpi District Supervision noiya Chameleon Task Force ho toh hilang Lhungtin Block Kangpokpi District sung langa hin, buffer zone langa kivilin. Tuni a hi mun chom chom a, hita hi, Lhungtin Block sunga hi mun ni mun thum a hi medical camp kibol ding ahin. Hiche medical camp a hi, volunteer hen lang, khomipi ho hen lang, ateng le relief camp a um mi ho, amaho hahsatna le boina chuteng le, lou le ai avat nau teng le adammo nau kivetup ma kijen a lou kipe ding ahin, hiche ho hi Pathen lungsetna jal a hitobang a hi chanvo ichan thei jal hi ti akihe in, hiche chun, mun chom a um sopi u le nao ho ateng le ipanna thei, jat chom cheh a ihung pan nau chung chon a taona a iha pan jal uvin tuni chan gei hiti hin hahsatna genthei hung kivilto thei jeh uvin, nangho jal in Pathen avel in thangvah kit u hitin. Tuni a hilanga front line a hitobang, front line, Saikul lang sanga dinga front line ahin, hiche langa hi, medical team ho toh ateng le hichun chun Chameleon Task Force ho, hiche kithokhom a medical camp kin bol ding ahin. Chuteng le lhang sunga lamkai hen lang, medical lang a lamkai hen lang, volunteer lang lamkai jong kin kihoupi intin, lhang sunga hahsatna aboinau chuteng le ichan a pan alahna ho chong chu neo neo in hetkhom diu ahi. Tuni date 29 August 2023, Pathen lungsetna jal in medical team ho toh Chameleon Task Force ho mama toh hilai mun Pasong khopi mun a avel in medical camp bol dingin ka kalson kit uvin. Tunia chomcha khat kihoulimna nei kit u hitin, hiche lai ka kihoulim, i kihoulimpi diu hi hiche lai Chameleon Task Force ho lah a doctor nu toh kihoulim u hitin. Amasapen in ama introduction a teng le hilai a amaho ahung lonau a teng le hilai eiho, eikithopi nau ho a hahsatna boina ito ho chungchang a amaho lunggel jong neocha khat dohna nei u hite. Sister, thank you so much once again for, you know, giving your hand to the needy people of our community. So, firstly, let us start with a small introduction from you. You please kindly introduce yourself. Yeah. We are part of Chameleon Task Force. We have come here to reach out to the people as a disaster management team. And we are very happy that we have an opportunity to come here and to reach out to the suffering people here. Okay. So, yesterday too, we have visited Chalva relief camp, and we also conduct free medical camp out there. So how do you feel after, you know, roaming all those hilly areas and then traveling through bumpy and landslide roads? How do you feel? Yeah, it's very nice to be here because it's the first time we are visiting and to reach out to the unreachable and to come to this place quite far and the hilly, the areas, but still the joy of giving ourselves to the people. And even during this time we forget, even the roads are bad, but still we forget that it's all sacrifice towards the people. So we forget, at the end of the day, we forget the pain. Rather, it's a joy of reaching out to the people. Okay. Yeah. Thank you so much for forgetting and keeping in behind all those difficulties that you have faced on the ways and then all those obstructions so far. Thank you so much, and we are really thankful to your team, and above all, we are really thankful to the Almighty God who has given a message to your team to reach out to the needy people, especially to the person who are, you know, in need of all those medical attentions in the hills because of this crisis in Manipur, communal crisis. So, you are a doctor. So what is your finding? I mean to say, the difficulty, the medical difficulties that the people face so far in the relief camps and all the medical camps you have conducted so far. Yeah, we find the, as we are reaching out through the medical facility, giving the medicines, listening to them, even though sometimes we understand, a few of them speak English, and there are translators also. They communicate us in English, and thus we listen to their problems, very specially giving them the treatment, the best treatment that we could give, and the medicines that are given freely, and finally, they feel joy of reaching, for listening to them, and in their need, we have come, so they get the free medicines and kind of GIT problems, respiratory problems, skin problems, all these are there, eye problems. In that need, particular need, we are able to give them the medical facility. So I feel they also, at the end, they show a smile on their face. Yes. So far, being on service for this humanity give us satisfaction once we got a smile from the person whom we give our hands to. So it is really joyful for us too. And today too, we are here to conduct this free medical camp. So what do you expect? What kind of disease do you expect to face today? Yeah, since environment is clean and unpolluted, so it's, I think people are happy with the environment and maybe don't expect much But maybe if they are in a problem or crisis, kind of, and they have whatever problems, maybe gastric problems, usually what we find, and they also may be here also because of, I don't know, the food that they get, and also other respiratory problems. They may not face much, but some which they had already before, and they are not able to take the treatment. Since we have come here, we'll see what problems we get today, and basically, based on this, we'll treat them. Okay. Okay? Yeah. Let us hope for the best so that there is less medical complication in this area. And may God bless each and every one of us. And let us hope for the best. Yeah. Thank you. So thank you also for collaborating with us. Okay. And we also the joy of meeting you all. And in collaboration, together, we can do something for the needy. Okay. So thank you. Thank you so much. Tuni CoTU medical team makaina noiya hilaiya Tuisawmjang khopi Lhungtin Block, Kangpokpi District muna hilang sanga dinga hi frontline ahi toh lhona tuni medical camp kibol in hilai Tuisawmjang PHC a kibol ahin. Tuni hilaiya medical team hung toh lhona media te hung kikalsonga hiche langa hi sopi u, i u i nao cheng uvin itobang hahsatna gentheina ato uvam ahilou ahile itobanga kimangcha uvam, neh le chah itobang ham ahilou, lou le ai ahilou, nat le sat itobang ham ti ho thudol jong chu kihetto ding toh kopma kikalsong ahin. Tun hilang lhang sunga dinga lamkai, medical lang panga lamkai, i sopi u khat toh kihoulimna nei u hitin. Amasapen in introduction nei ga bolpeh le chun kipa um inte. Kei kamin ahile Hengoulen Mate kahin, Tuisawmjang a kon kahin. Chule le tutua hi Bungpi Ihang Defense medical team a executive member kahi e. Gal kipat a kona hi, sei banga chu lha thum ahung val tan, lha li running hitan na. Hiche langa hi medical assistance ahilou ahile, lou le ai lang pang ho hi iti manage nan kibol uvem? Lou le ai hi akham kham a chun CoTU medical team a konin jong eipeuvin. Chule Saikul Defense Medical Team in jong hitia chu atham tham a kakilah khom uva. Tuchan a chu kaki manage u ahi. Hilanga hi hospital len jong umlou hin tengle, PHC len jong umpon, lai Tuisawmjang khosunga um seh seh hin na. Hitobanga nat le sat len hi tengle, emergency case hi tengle, ambulance la umlouva iti manage na bol u dan ham? Hitobanga kisuhkhatna ahilou le dammo serious case ahi phat le hin hospital umlou ahi jeh chun, anaipen a gasei dingin Saikul PHC, hichelai mun kadal jiu ahin. Chuchung chun transportation lampi jong hi aha aha ahin kiho dinga hi. Chule vale na jong lampi hoilou jeh a jong, hitobanga chu umdan chu lamkah a gari boina jong kitoh ji hin na. Hiche tobang chu common tah ahin. Saikul chu anaipen a kadal u ahin. Chea chu ajo lou a le Kangpokpi chu hi jing hi. Kipa um e. Ahile hilai khomi sung, khomi ho hin hichelai frontline hi toh lhona hi volunteer jong um intin, jou teng volunteer lamkai ho toh kihou uvin tin. Atil abul a pat na hi hahsatna tincheng ho hi ipi ipi pen, hahsatna to ho neocha khat nei seipeh le chun kipa um. Hahsatna iti tengle alam lam in um in na. Neh le chah lang hen lang ahilou le nitin a sum le pai holna jong, ajeh chu lang hi buffer zone ahi jeh chun. Nitin kimanchahna jong deibang nidang a tobang hithei tapon, sum le pai jong kihol thei tapon. Tale, lou le ai ho jong deibang a chu ninglhing tah a supply jong ahithei pon. Chuta jongle frontline ahi jeh in school kai chapang jong tampi achavei dingin um tan. Hiche tobang hi chapang ho khankho jong hi gel lou apoimo e, ti chu kasei nom e. Kipa um in, ajou tengle hitobang chapang khankho ding lang pang chu lamkai hon iti lang panga school gon ding ho chu gong uvin tin chu ga kikoidoh ti ding le. Hichelai PHC a hi doctor, PHC um ngal ahi jeh chun doctor hi ipi ni ni a hung kai ham ahilou va iti um den dan ham ahilou nurse ijat um ham ti ho chu neocha khat nei seipeh. Doctor ho vang chu kei jong atheng tah chun kasei thei pon ajeh chu, hiti kisei le frontline hi jeh jong hin tin ahilou a le ipi ham khat reason khat jeh jong chu hin tin. Doctor ho ahin ahilou a le nurse ho jong deibang in amun a na phat jousen um jou poi. Chuchu hahsa pen hi na tu ti. Hilai Tuisawmjang khopi a, ateng a dia hilai lhang sunga medical lamkai hon asei nau hahsat nau chu imadang hilouvin. Hilai a chapang khankho ding jong ahahsa in chuteng le neh le chah ho vang chu jat chom ahin, lou le ai, teng le nat le sat adia serious case ahi teng le buffer zone ahina chung chona kijot mat nau hahsa ahi jeh chun. Amahon hahsatna ato dih nau pen hi medical assistance hiche ho jeh ahin. Hijeh chun hilang panga hi iti attention ibol ahile, lamkai chengin hilang ho hahsatna jong hi neokhat kipujangkhai thei dem ti jong chu amaho request hin tin. Chuteng le adang dang hi kimanchah dan strategy ahilou ahile amahon thil hahsatna anto ho hi lamkai hon iti ti ana tackle uvem ti ho chu lamkai dang toh kihoulimna inei diu ahi. Kangpokpi District CMO supervision noija CoTU medical team te toh Kemlen Task Force ten Saikul hom sung lang sangin jong eiho eimite tahsa a nat le sat lou le ai ngaichatna ho dungjuiyin, hilanga buffer zone Tuisawamjang langa hin tuni medical camp ana kibol in, hiche medical camp ana kibolna a chun Saikul a MO pa, Doctor Papao jaona in, tengle Doctor phabep khat toh ana kikalsong in, tuhin medical camp chu kichai in, examination jong kichai in, tuhin doctor pa toh chomcha khat ga kihoulim u hitin, tuni alhang miten tahsa himona, dammona lou le ai ngaichatna ho jong chu neocha khat ama konin ga kihoulim nau nei u hitin. Doctor, tuni mi alhang sunga mi ahung kive mong mong hi mi ijat tabang dan? Total a chu hile, numei pasal chapang abon agom a chu mi 127. 127 na. Ahile hiche ho lah a chu common tah a gasei ding, common medical complication na. Hiche ho chu ipi pen dan a um ahi? Alhangpi a tulai hi gujuh lai, chuh lai hi toh kilhon in, alhangpi a chapang ho lang hi bohse khoche ti hi atam in. Chukit le, tithah ti ho jong hi atam in na. Tua mitsan ti, mitnat. Mitnat. Conjunctivitis English a chu tabang hi atam in na. Chukit le alhangpi a chu thinglhang mite ho hi malcha ha neh jeh uvin gastric lang, alhangpi in gastric lang kihou in na. Chu ho chu hin, chukit le thajung nat alhangpi a, iti ham ahan lang ho in thajung nat ti ho lang hi, chu hi atam ti se ne. Hiche lai lhang sunga lhangpi a natna, hiche chu hi jeng. Hoilai muna hiche jongle thinglhang mi natna chu kibang jeng in na. Ahile, hiche natna ho hi, adia hilai Tuisawamjang, hilang dih dih hi, nangho CHC Saikul a kona agamla mong mong in na, aga sunglut mong mong in, lampi kijot man jong hah in, atengle lampi ho jong hahsa in. Hiche ho jeh a hin, lou le ai kijot, kipeh tona, kithah tona, chutengle doctor phatcha dei banga emergency case dung ho ahung lhung jou pon. Atengle emergency case nei jong patient jong ading bangin aphatchan alhun lelna kom jong um in na. Hiche ho chu avoid bol theina dinga chu, common medical complication neo neo nan sei tan. Hiche ho beh chu prevention bolna dinga hi alhang mi ho hin ipi precaution la leu phan tem ti am? Alhangpi a tulai hi sei banga chuh lai toh, chuh lai hi jeh hin. Iti ham, alhangpi a chapang ho hi example banga chu mi khat chun ti ham, mitnat anei banga hile. Chi mitnat ho hi mi khat na pat mi khat viral spread hi a chu kilson thei hi a chu. Alhangpi a chate ho bang mitnat um ma le school hung kaisah lou ding. Ti hi chu hi kivenna thei pen na. Nila a lha lou ding tina hi na. Alhangpi a chu chu hin na. Adang dang ho chu le, hoilai jong a kibang soh kei na. Thinglhang lang chu iti ham. Thousi ti ho jong hi atam in na, chu dan chu. Chu hi tithah ti ho jong atam ti sa. Adan chu, phem, thenna lang pang hi hadel jep ding in aum in na. Kipa um in, ahile tuni medical camp CoTU toh, CoTU makainan kibol in CMO Kangpokpi District Supervision noiyin na. Hiche a hi, hiche langa agam miten complication, difficulties anei pau hi. Hiche ho hi amonga, hilai a Saikul a kona hi doctor khat le ni tabang hilai mun a hi station theina ho ding chance jong um thei le pha ding in ole iti ahi. Chilang pa. Isei bang chun um thei le chun pha ding hin jong le, eiho thinglhang mite doctor lhasam hi jeh uvin. Ami lhasam. Mi lhasam jeh, manpower lhasam jeh hin. Chu hi dei bang tah in hithei ji pon na. Asei dinga Saikul mai mai jong, CHC hi vang doctor li bou kium in. Akigenthei 24 hours chan asun jan a kipu jing in. Gim ma um hin tuni jong chu kichol man lou a. Hitia duty jo jo ang kihoi pe ji hin na. Soldier never off duty hi jeng in na. Kipa um in ipi le, medical line hin, legal line hin na. Ateng le front line na volunteer hin. Ateng le a committee hin a koi koi chu. Jat chom cha chu thu hahsatna kithu chi in, cha chu ha panai pan diu hi mai jin tin. Chuti ahile, amonga hiche lai lhanga hi tuti dia dinga Pathen lungsetna, serious medical case umlou chu na. Ahung um thei jong um deh poi na. Tuni nang examination dungjuiyin. Kipa um e. I kihoulimna, tuni chomcha i kihoulimna, chuchu hi mai in tin. Kipa um in. Chuchu hin tin, Pathen lungsetna jal in lou le ai, jong in supply neo neo, Pathen lungsetna jal in imu uvin, a government a kon hi jongle, NGO Pathen natong a kipei NGO tamtah aumin amaho jal in jong lou le ai jong imu uvin. Ateng le, Pathen lungsetna ichan kitna khat nu chu igam le go u anomin kijotmat na ahah vangin, Pathen lungsetna jal in hitobanga nat le satna ho hi jenlil, hoilil aumlou jeh in Pathen avel in thangvah u tin. Hiteng le, maban a ikimanchahna diu, lou le ai lang hen lang, ateng le, igalsat nau hen lang, ateng le, thu langa gal isat nau hen lang, muntin gamtin a ilhaina hoa Pathen eimapui jing tauhen.